Good morning, oh hi. Oi, angmum kave abang. Good morning. Porphai 12 tangdet ta good morning bomlang. Amo kevang ven ke cherai petlo. Sala. Era osa. Nanglisi nangkethan alam lo ke. Piso en mirak ke thuder pik nangji pu ke. Ruru rara. Ruru rara. Pai, nang chokelok penang dotanglo dei. Chokelok kephu mate choki kejang thu nangvitrong bang me muji bo pai. Nangphu le nangphu noi te oi, selet ret ma nang ta. Chenam ta, Rongpi hem adam asar pini kali ma pai? Kalanglo. Mo an hithi pen gift nangpipon lok nang. Cooker kalite hot case ta chokji ke. Gift kipi kalilo pai. Tangka kereng si pidun nangpo. Laso tangka mo alangtum aphan akerap dopo. Lapen non ephrang ke anuttin ta tangka kipidunsi cheja nangpo. Ahok lo oi, chenam ta. Lasonsi klem nangpo. Jimboy. Oh, punu. Mesen lo ko. Nang ason le neta body do pute he ko. Ok pran ke mesen nang ke punu ho. Chenam ta kopine akam do ma nang? Ave, thangta nangkejoi. Kopine dobom punu, nang mehang klarkle pin le. Chethan dang tungtedetlo tiko. La nang me, hai he. Laphan thu ke, ne nang punu. La nang pinan hai aphan pai pangpai nang puti oi. Arjulonglo ma? Pi mati. Pai adak kethe ong-ong, bi nanglut chok titilo, lasi pai ingpai nangpo. Eh. Laso alam ma. Lalo. Lahai ke matha nangne ti. Lahai ke dak vang apai ke. Non akangsam nangkelelo ke. Kangsam ahut chitut lap po. Amethang chekom lap jo lahai apai ke. Chodak po, pai kachitut ke. Aso a-osa dolap ta. Laso a-ong a-ot adur chelar thekthelang jo non anta. Adap prang prang pi nangpasimudun turlelo. Pini thangkam ta chunchelepo. Kepachun nami aphansi. La, nanglilong pen achan ingpupon aklo ma? An apirthe kethe lang athai avedetlo ma? Dak detlo ma nangli kelang nangji? Eh, Rausa. Salo jirpo, mesen lang bo? Oh, mesen lang, non mat ke. Policy mi doti, nang endunvek tha. Kopi a-policy lelo mati ko? Non malom, kenangsot nai a-policy lo, lahai ke. Tangka la-an jumalo te? By chance pen, kopunoi kopuna accident detlo pulote, kuti isi tangka longji. Ko-an pu ha? Kuti isi. Ne hupo angmum kave amen pen endetpo, mo alang accident lo pute. Abdul keplanglo. Yeah! Envekpo ko. Laso policy nangpivek tu jirpo nephan. Enangvekji. Hanserong han bo sarpi, menthu yok se non dei. Manthu ke avelo, malin pen an hesi chuphi et titi ke. Meng amen kevanglo le la, yo sata menthu choret ke. Nephansi meng amen kevang pu ha, pini ke nangta phosetji. Ja! Nangli ong aphan ne la-an ne kartanglo, sota sodakji. Sose ne ong ke, methan amen kevang pinak le. Bais arleng hai ta. Gym klemver amat, ison baklo te thordun plu titi, nangbe dokoklo di kangtang nangta. Dokso le dobom the, anso se ingtangji lang banta. Facebook along ke nesi hai thorlo ti pini. Hit, laso hi ita dolelo boyo. Pine pina klem nang laphan jo. Helang ti ho. Pho poti Pi nang ta pini ke phopo. Oh, mehai pu jo. Pisi kevanlo mehai? La apulo jo. Prekjek ason. Kolo ne langlang, monit ta patu aresi. Het. Pi amonit lo. Oh, Arnam en thu. Kopilo lo? Oh, laso polythene ta choklo. Klemtap re mau sahai nangli ta. Kartang apotlo. Mission success. Ong Arnam de ha. Kardom ong atum, arni atum, chiklo atum, chiklo longso atum. Opai avedetlo ke neli ta. Nanglitum along nangni dundetpo. De ha. Den de ha. Arnam atum, ho, cheers. Punu, neli ke, ne kelang ta pangvui-edetlo ke. Kali, thik lo lake. Jun mesen, ma kali ma ong. Ne nangmehai lang, nangmehai lang. Isi vi nangpo punu. Hei, nangmehai lang. Is. La. Nangpunu lo bo. Ne, ne kahili lang, paklang lo bata. Huh, monit to. O sahai. Junong cholo nang ne. Choi po. Eh, nangli. Eh, ong. Eh, Junior ong. Ne, nangli ling dopo. Neli le nangliphan. PWO2. Ai mehai, choklo ti. La nangli ong ta, nangliphan kemesen aphansi nangkipulo mati. Chup! Dojoi nang, ne nangmehai lang. Hoi! Angmum kave ahupo. Chup! Angmum nangke ejeng nangke avesi, nephansi horjun dat panai pun. Chup! Chetak le! La, la, la. La nang bang kekang he. Exercise apot kali lake. Lake hor kejun ongsi kekanglo. Lapen, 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 lahei ho. Lahei ho. Lake exercise apot kali. Lake ingthum ason kekang. Solo. Ingthum kena pamphok kali. Aya, abinong kali puta kroikre, aya. Era ong atum la nangtheng nangji mane phan. Arjun ko bai fit sita.